Numtajenaq xkawil li wank sa' qab'een laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej. Mare junaq laawixqa'al, mare junaq laateelom xjal li b'e. K'a' chik ru nakajukub' wi' chaq? Anaqwan laa'in kama' ninye, yooko chi b'antioxink. Pero mare yooko chi b'antioxink ut li yooko xb'antioxinkil yoo chi kalaak. K'aru yooko aran? Mare laa'o arin yooko chi b'antioxink, pero julaj jalan wanq li yooko xb'antioxinkil xyu'am. Será que li Qaawa' tkoloq re a'an? Ink'a', hermanos. Qak'ehaq li xb'antioxinkil chiru li Dios, pero de verdad. Chi yaal ajwi' naq wanqo rik'in li Qaawa' jo' arin Guatemala, jo' aran los Estados Unidos. K'ajo' naq xyaab'ak li winq, k'ajo' naq xyaab'ak. Por eso laa'at alal k'ajolb'ej, k'e chaq laatumin sa' ruq' laamama, a'an laa primer amor. A'an laa único amor, laa mama. A'an laa chaab'il, laa chaab'il maajun wa tatxb'alaq'i, a'an laa mama. A'an li xk'iresin aawe, maak'ul li sachk laa'at li saaj winq. B'aanu usilal sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus, maab'alaq'i aawib', naab'aleb' li ixq neke'xb'on rib', anaqwan a' neke'raj neke'taqla chaq xtumin, ut a' li saaj teelom yookeb' chi sachk li xk'a'uxl, neke'ok xpaab'ankil, neke'ok chaq xk'eeb'al li tumin. Ut aran laa'at li saaj winq, naq xatxb'alaq'i li ixq, aran nakak'oxla xkamsinkil aawib', nakak'oxla xsachb'al laayu'am, ani sa' k'ab'a' Ka'ajwi' tinye aawe, patz' re li Qaawa' naq tixk'e laana'leb' ut li Dios ink'a' tatxkanab' aajunes. K'e xaplauso li Qaawa' Dios, tenamit li Qaawa'. Hermanos, hermanas, aatinan rik'ineb' laa teelom, laa walal aak'ajol.